Siemaneczko, dzisiaj sobie zagramy w Subwaya. Napisali mi w komentarzu, żebym już nie grał w tą grę, w tamtą. Ktoś mi jeszcze napisał, żebym nie zagrał sobie w Subwaya. To, no to zagrałem, zgodziłem się i tak dalej. No i w ogóle, dobrze. Nie, to gdzieś od razu biegnę. Łoj, ej, ty jakiego... Padzie, gdzie ty śmierdzący. Ale muszę powiedzieć, że ten odcinek będzie trochę krótki. Albo coś mi się stało z ustawieniem. No i w ogóle. O kurde, dlaczego zapomniałem? Dobra. Mam pozdrowić 4 chłopaków. Mnie prosili bardzo. Mam pierwszy to Michał Grabowski, drugi to Staś Kacprzyk, trzeci to Olek Golnik, a czwarty to Stasik Kołodziej. Dobra. Nie wiem, czy będę też grał multiplayer w grę. Bo... O kurde, mogło mi się coś wbić, babcio! Ratuj, wbiło mi się w głowę i nie zaś na dół. Co wnuciu? Co chcesz mi zrobić? Powiesisz mnie? A nie powiem, głupia jak Bóg. I tak będę dostawał. Kurde. Wkurzyłem się. I teraz pojedę w shop. Nie! Nie! Czemu ja? Czemu? Huge Casino. Graj za darmo teraz. Weź się wal. Ja ci nic nie nada. Dostek dałem. Mówię. Ile hajsu? Dobra. Hajs! Ja chcę czapkę. Jak wydaje, to zarabiam.